Jɛn ɔ da̱r. The one in the middle. Oh, good. We started? Pala. Yeah, we're restarting it. Yeah. Bia rɔ ku pal pɛn bia na wut ɛmɔ banɛ dit kɛ liŋ. Ban dit. Dɔ̱ kɔn bä lɛ interrupt. Cuara ŋa̱r kun kɔk, please. Jɛn tɔ̱ lar yɛn nɔ. Liɛpɛ bɛ tɛm bä la yɛ yɔk kɔ diɛt mɔ. Ɛ gɔaa, ala, kɔn ni diaal rɛ jɛ, thank you for watching or coming. Täämɛ ci Tuar Guandit. Tuar Guandit cɛ tuɔɔk. So kɛ kui̱ mɔ banɛ ciaŋ in dɔ̱diɛn banɛ ban do̱o̱ ci gua̱a̱th cɛ tuɔɔk. Ci Tuar Guandit inan in Tuar cɛ tuɔɔk. Tɛdi bä mi tɔt bä mathin cɛn kɛ min go̱o̱r kɔn wut ɛmɛ jɛn ram kɛl mi di̱i̱t. Mi wee te cɛ bɛ li̱th ja̱ŋ kä ba thɔkɛ. Ɣöö ni jɔw ni ta̱ŋ kɛn jɔw pi lual jut cäätkɛ. Mɛn dɔ̱diɛn jɛn ram kɛl kä Ciɛ Rɛŋ. So ɛ wut Ciɛ Rɛŋ kä ji̱ gɔal ma ya̱a̱. Kɛ kui̱c mɔ jɛn cɛ tuar kɛ tuar ko̱r in mɛ nyiek mɛ dan. Kɛ cieny ja̱a̱ni. Ɛ jɛn tekɛ tuar tɔ̱tɔ̱ lot wä tuar in dan in nhakɛ lɔk rɛy tuar kɛ ti jɛn tuar cɛ tha̱a̱n kɛ dan kual kui̱c mi dɔ̱ŋ. Cɛ record in ŋa̱t in mɛ. And then ba nyɔk mi loc ko tuar mɔ jɛn nhakɛ na ɛ kɛtdɛ. Ɛ cäŋ ta̱a̱ ni̱n la ɛ kɛtdɛ tha̱a̱ŋ wanɛ kiɛ bä lɛ kɛt. Mi tëëkɛ mi la̱tdä ɛn ɣöö nɛnɛ la wee. Wä bia kulɛ ŋa̱c bia remember jɛn that ciöök mɔ. Ɛn ɣöö ca kɛ guɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ wi̱i̱. Ca kɛ guɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ wi̱i̱ wakɛ cieŋ kuɔth bi ti yɛ. Kä kɛ yɔm lɛn cop yɛn bär ya bi puɔth. Cu nɛy ku ŋuɔ̱k ni ŋu nya ŋɔɔthi. Wä yual nyakan yɛn pɔŋ nɛy ti yɔ bä tul lä cual diɛɛr. Nɛy ti mäc lom lä kä bim yiëë. Kɔn cakɛ lo̱c cakɛ wɛŋ kuɔth lo̱c ya mi go̱o̱r yɛn nɛy bia nɛy lɔ guɔ. Ba wee wä lem ni tuɔc jeny. Ku jany go̱o̱r kui̱ mɔ ji̱ wi̱i̱ tuc diɛw cuɔp. Cakɛ ma rɔl duac mac ci nɛy wi̱i̱ lo̱l ma luaal. Nak jiath ci nɛy pul cɔl na wal. A dee cɛ ŋuaar cɛ mɛ i̱ buɔl lun kööt. Ji̱ wec bɔk cul ji̱ wec cuɔl ji̱ wec mac rut. Tɛn riŋ riaŋ niaŋ naŋ in jup kiɛɛr kɛ nuŋ diɛw. Te ŋuan ŋuan gan jup ku thiɛɛŋ. Yɛn ɛn kɔn ni nyieny kɛ lëë ca lɔc la thuk. Lɔc lɛɛr rɔw bil thiɛŋ thuk kɔn ɛ kɔn cie nyak gak di wɛɛŋ. Te ŋak wä pɛt wec rɛŋ. Ci nɛy naath ci nɛy lëë juɔl kä ma rɔl. Tuar mɔ jɛ tuar kuɛ tiɛɛt jɛ mëë dal ɣän wä dɔŋ tuar wä la cual pal kɔak. So ci gua̱n jɔɔc walɛ. I remember that tuar gɔaa ko la nhɔakä jɛ in that point in ciök mɔ kɔrɔɔdi. Gua̱n di tuar lɔŋ ɛ wut cɛ rɛŋ. Ca jɛ kä kɔn today in gas mɔ. Cɛ order ko ba nyɔk mat kä lat jɔ dream ko one of the foundation kä jɛn lat mɛ mi lät kɔn thin. So te de ram mi jek jɛ ram mi cia nɛn in te thurɛ de te kɛ te rɛy de. Te de kual man ni jɔk dɔ thin ko nɛn bi yɛn ŋa̱c gua̱a̱th nan ba tual mu thin. Diɛw jɛ kä nɛy tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ la liɛŋ ni jɛn ciök tual nɔmɔ. Bia gua̱ndɛ ku ŋa̱c kä jɛn ciötdɛ nɔmɔ. Gat Thiaŋ ci lɔcdan tɛɛth kɛ ɣöö ca jɔwdɛ ca mat kɔn. Go̱o̱r kɔn nɛy ɣöökiɛn bä mi tëëk nɛy tekɛ tuaar gɔw. Mi ti kɛ ka̱thi̱ du ji̱ ram mɔ. Dee kɔn kɛ ben lath gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö mat tetni da̱ŋ rɛw. It make a lot of sense. Kɛ kui̱c mɔ banɛ mɔŋdan kɛ gua̱n di̱t banɛ kap cuɔ̱ŋ. Ni ɛ wanɛ mɔ ya tekɛ mal kɛ jɛ wäär mɛ kɛ cäŋ dɛr gua̱n ni thi̱n. Kä bia but kɛ mal kɛ bia thiaŋ mal kä bia bak kɛ mal. Kɛ kui̱c mɔ bia te bia duɔth kɛ mal kɛ gua̱n di̱t kɛ liɛŋdun kɛ gua̱n di̱t. Rɛy Lat Jɔr Dream. Kä maktab nan maktab Lat Jɔr in di̱t in cɔal kɛ headquarter mi cɔal Dhubat mi cɔal Pibor Dhubat headquarter. Ɛn ci mal tekɛ kɔn kɛɛr kuan mal da̱a̱k today. Thank you. Kä buɔm ni ruɔk kɛ yɛ. Ci ni kɛ ta̱a̱ tekɛ kɔn kɛɛr.